pakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Dakkel ti parikot ko ita, Mari Shirley. Anya ti parikot mo aya, Mari Esther? Amang ano makatulong, ha? Kastoy na ngamin, Mare. Ada in-order ko iti online may deliver inton bigat. Ay, katurayom, Amare. Ti parikot, nagastos ko ti pagbayad ko kumamare. Sapay mapanasang aribo day jay. Ay, nawaw. Day talaga, ayam. Anya ngay tirumbang aramidak, Mare. Sa paam to ti umay dito'y balay inton bigat. I-off mo matlaang ti cellphone mo. Tapno saan nakaamaawagan ti umay ag-deliver. No ngay ag-demanda, Mare. Apay ko mga ag-demanda. Kamanulaang matibayad ti order mo. Dakdakkel to ti gastos da no idemandada ka, Mare. Unyag paisoan niya. Apay ajak na panunot day ta. Ay, agyaman aklaunay, Mare, Kunak tumot ngamin kahit. Adda na sayata may balakad mo kanyak, Mare. Pimanaw nga tanti delivery rider, Mari Shirley. Mabit lang tasiripag iti tawa, Mare. Makaaw-awid ak ngaminon, Mare. At dapay lang iti paraangan nyo, Mare. Ay nawaw, itay pa'y day tao. Nakatugaw iti sangwanan tigityaw. Mangan mat no orayon nak. Saan mat siguro, Mare? Isumot lang ti mataktak no ipilit na ti aguray. Imbes nga ado ti maideliver na, ay awanan na. Maibusan ti oras na mangururay kan ka. Ay, nawaw. Sigamot ka imbet, Mari Esther. Nakigtot kan samot, Pare Ruel. Ay, makapakigtot ka, mate. Anyat, aramidam dito kusina, mate. Ay, ko, Pare. Sa anak ngagtakaw, Pare. Ni Mari Shirley. Ni Mari Shirley, nang pastrag kanyak, Pare. Apay ngay, dito'y pa'y kusina ti pagtambayam kung mabalin mo't iji sa alas. Ay, may mayat matlaang no dito'y, Pare. Anya? Ay, okay aklaan ka dito'y, Pare. Ay, dansa mo ilam-ilam mga maray. Ay, kwa, Pare. Awan. Ay, nasyakti ka. Ingkalatan iji sa alas. Ingka agbuya iti TV, no kayat mo. Anya aramidam ni Mari Esther iti kusina, Shirley. Apay ay asaludsudom amin lakay. Nakigtuta nga rod. Ay, kunalaki din no al-alya itay. Anya? Iti kas di akin napintas ni Mari Esther. Panunutom ki din ngal alya. Nakatalikod iswadyak na bigbig adagos. Apay anyar aramidan na iti kusina, aya? Naki-standby pa lang ang lakay. Ay, aguray ka. Malagip ko na. Ada nalabsak delivery rider iti paraangan da itay. Iso ka diti ilamlamangan na? Wun lakay. Ay, nawaw. Anya man ang timbalakan mo iti gaya mo, bakit? Apay pima na kastatir aramidan? Small amount lang matkit de lakay. Agpakalaing ka man ako na. Asino kumati makaiturod amang idemanda iti gayim ko? Nangingi na pa'y ati gastos ti agdemandangam ti order na anya. Anya? Apay, attorney ka, taam mo maaming. Si kamot ti masalaw ko dito'y dalan, Mari Pinang. Apay akas ta tilangam. Nagsangsangit kan samo, Mare. Uwan nga road, Mari Shirley. Anyat napasamak aya. Naamuak nga men nga adati sa bali a babae nila kay kumaray. Anya? Amamom ka din no asino day ta babae, Mare.
Nitiriyang kanu dita kabangibang a barangay. Isumot ti ko na dagiti chismusa. Ay nawaw, naglokon day ta nga asawam. Day pay laeng ma, tinangisukatan nakin ka. Nagsakit launay ti riknak, Mari. Jak amuno anya ti rumbang nga aramidok. Bayam, mapanak to iti ayan mo inton madamdama, Mare. Tapag saritaan ta iti nalapat, ti may papan iti parikot mo. Sa di naman ang tipapanan, bakit? Mapanak iti ayan ni Mari Pinang lakay. Tapay. Pagsaritaan mi ti may papan iti parikot na. At tapon na ngamin nga adda babae nila kay na. Iso kanumot ti agwarwaras adamag. Kita ma. Ang mga naging na-attorney ka man ni Jay. Dakos ka di timangtad iti advice iti pada a tao. Saan? Ngam depende day ta iti sitwasyon di tao. No amom akomplikado ti parikot da. Di ka agin a-advise. Ta saan ka nga attorney? Masapul ayang ator nila ang timangtad iti advice ay nawaw. Saan nga ron ta simple day ta nga isyo? Kasano, naging advice ka dita. Kat isugayam, ti pakaysagmakan di tao. Saan man? Relax ka kadila ang lakay. Ayan ngay nilakay mo ita, Mari Pinang. Ay, nagawid iti lugar da, kalpasan ti panagapa mi, Mari. Nagpudno kadikan ka? Saan nga rod, Mari? Awan kanu babae na. Kasano nga awan? No addamot tinakangagam, Maray. Dayta nga rod, Mari. Ay na, kaya't kung ipungot-pungot dayta atiriyang. Ay wun, bumalas ka, Maray. Saan nga uso ti agul ulimak ita a panawang? No kasapulan alumaban ka, aramideng. Sa anak pa yan makapagpanunot a husto, Mari. Jak amo, no anya ti rumbang nga aramidak. Amok ti rumbang nga aramideng, Maray. Nitiryang amaista di takabangibang a barangay ti atapom a babae nila kay mo. Saan ka de? Wan, Mari. Iso ti indanon dagiti marites kanyak. Ipaikat mo kit din ti lisensya na, Maray. Uno saan? I-post mo ti rupa na iti Facebook. Agruam day tatao. Bumalis ka mo't amaray. Apay, kapay. Anya tinaramid na ijay a Shirley dito balay, Pinang. Tinulungan nak iti parikot ko, tatang. Anya, ay isan ka di ngayon bagakin ka, nga konsulta ka iti aturnay. Saanan akasapulan, tatang? Adamat ni Mari Shirley. Semi-attorney ko naman. Ay, sana simple a parikot yu iti asawam day ta. Iso amay mayat, nupod no nga aturnay ti asit gam. Saan adag iti agin a aturnay? Anya nga iti amuda. Saanan, tatang? Amu ko no anya ti rumbang nga aramidak. Tapno makabalasak iti dayta atiriyang. Ada nga ron ebidensyam nga iso ti kabit nila kay Mau. Isumat ti sayang gusang, tatang. Ha? Kita, di kag dardara sodos. Ang mga nuday tapa iti pakaisagsag makam. Mabalin ka diya, makasarita ka, tatadado. Way papanitan niya, Arwail. Ang mga nunanggag mo tinagsaritaan da Pinang ken Shirley di kalman, tata. Ay, saan nga road? Anda nga min napanak kahit. Ay, siyak pa inti madanagan, tata. Ang mga noon niya man ang tinyad advice na itigayim na. Ay, ora siya nga road. Ay, Jack Amaw. Noon niya timbalakad ni Shirley ken ni Pinang. Sapay sensitibo mo't at talaga ti parikot da kanila kay na. Daytang ruti kunak. Binalakanak ni Pinang ako monsulta iti abogadaw. Hanggang may samo dayjay nga awan deng-denggen na. Hindi mo't Shirley. Agin na advice, mate. Agin na attorney. Ay kasaritak tumanan ni Pinang no ito madamdama. Ibagak tuman keng kanoan niya tinapagsaritaan may ruwal. Ay, agyaman nak atata. Un man. Ay, diyan mo macam-cambahan dito'y dalan. Iso ko mga mintius to akasaritak kahit. Tino, agkulkulong la iti balay. Ay, day takit din. Kasarita yung latang araw tata. Amangan ki dimot na ma-depress.
Nakitak ti post ni Mari Pinang iti Facebook, Mari Shirley. Adagayam kabit nila kay na, Mare. Wen, iso tinagsaritaan mi idi kalman, Mare Esther. Kitaam ti in-post na iti Facebook. Basaam ti caption na, Mare. Nasaya at mo, ta inaramid na timbaga. Nakabales matlaangan. Ano kasta? Si kagayam tinangibaga nga ag-post iti Facebook, Mare. Wen, Mare, iso advice ko kankwana. Maasya naklaunay iti kumari ta, Mare. No nakitam laang titsura na ita, ay na, madlaw asaan nga okay, Mare. Amangan mo't numapapiktaran ti panagpampanunot nan. Gapo iti napasama kadakwada nga agasawa, Mare. Itata na aramid nan ti bagbaga. Sigurado amayatan tirik na ti kumari ta, Mare. Nakita ko dito yung post ni Pinang iti Facebook. Bakit? Wen, dandan ni ag-viral nga rod lakay. Naragsak kan? Sigurado ak asikatin ang sugsug kun kuana tapno agipos iti kasjay. Katuan mat nga main. Kurang ti ebidensya na anitiryang ti kabit nila kay na. Iso kanu nga raw ti sayang gusang. No kadagiti marites ti nakangagan na saan a 100%. Saan assure anitiryang di takabangibang a barangay ti kabit nila kay na. Amumit dagiti marites lakay. Kaslamo laang CCTV dagita. Kahit kasano nga rod, no saan anitiryang ti kabit ti asawa ni kumarem. Awanin na, ni Pinang ti makaswan. Sa pa-impos na ti kumplito anagan ni tiryang. Kahit Ay na Shirley aya. Abakam pa yan dagiti atorne iti kastangar aramidam. Ada ka din ni Mari Pinang tatadadaw. Ay, ada di tasalas. Ay, awan pa'y may bagakin ka. Ta, di na matensong bata na nasaya ati sa load-sound ka. Kasta ka di? Ay, awan menten iti gusto akapanunutan ti anak ka, Ruel. Nakita kami ti impos na iti Facebook. Impos na ni tiryang. Apoy nga nagpus adagos iti Facebook. Awan pa'y mapamanagnak na ni Tiryang ti kabi nila kay na. Nakasaritak ni Tiryang hindi na minsan. Ay, nasa isa atlat ta kumano nagdalan iti husto a proseso. Amangan ngamin, no isupay ti mabaliktad. Nang runa, kat nanggagnalang gayam kadagiti marites. Awan pa'y natibkar nga ebidensya. Maipapan iti babay nila kay na. Ngamkas jayan tinaramid na. Ay, di mo't ngamin, Shirley. Kaharo mo tinaramid na. Ay, kasarita ko man ni Pinang tata. Malaw mo nagkaruel. Padasam nusong batan na ka. Kumusta ka, Mari Pinang? Ha? Pare Ruel? Ay, nasaya at ata na bigbig na. Anya ti masapul mo? Nakita nga min ti impos mo iti Facebook. I-delete mo day jay. Sana gaputa kan kanunungak no asino man day ta babae nila kay mo. Ang nasaysayat latan no agdalan iti nasayat a proseso. Saanen akasapulan. Umanayan kanyak anapabainan day ta Tiryang. Amo ka masaksaktan ka, Mare. Ngam narigat nga min ti agipupos. Nang runa, no kasta nga awan pa'y natibkar nga ebidensyam. Amangan no sikat ti mabaliktad. Di ka man nakibiyang si Carwell. Nagsaritaan min iti kumarik ti may papan iti daytoy abanag. Ay, nasken sa dumawat kayo iti tulong iti barangay tatadadaw. Apay huma. Ay, talagang samot nga awanan iti gusto akapanunutan ni Mari Pinang. Agkat-katawa nga min itayan. Ay, nukas nga rod. Inakken ni Kapitan. Siya kung timapan iti ayan ni Kapitan. Bantayan nyo ni Pinang. Kinumabalin, alayan nyo ko mati cellphone na. Tada tayong timangin delete iti impos na. Sakbay amakita ni Tiryang. Ay, na di na mga rod. Iba at iti cellphone na. Ay, una yan. Ala, inakon iti ayan ni Kapitan tata. Ibagak nga umay dito eh. Ay, masapol ang masulbar da ito eh. Ada ka din ni Pinang, tata? Ada na kay pagkakada kami adito iti ayan na. Ay, anya ti masapul yaw.
Kabsatnak ni Tiriang. Ti babae nga in-post na iti Facebook. Anya? Imayak, takayat ko nga ipadelete na di post na. Iso ti idemandami. Sana nasayat nga agipopos iti kastan. No awan ebidensya. Wano nang nangagnalaan ka dagiti Marites. Ay, kuwa. Ay, pasensya ka yaon. Ni Pinang ti kayat ko makasarita. Ay, kuwa nga main. Ay, nangag mo siguro dayjay. Awanan, iti hustaw apanunod ti anak kao. Agpakpakasihag. Di yung idimanda ti anak kao. Tanarigat ti pagdaldalanan na ita. Kinapudno na. Umayen da kapitan. Nagpatulong kami. Awanan iti husto panunot ti kumarem, Shirley. Anya? Napanta kapitan iti balayda. Ay nawam. Kasano kumaan na pasamak ti kastala kay? Ita, naragsakan. May sakamot nga agpakalaing. Kinarakaron pa iti parekot ti gayim mo. Kendamag ko anapan ti kabsat ni Tiryang iti ayan da tatadado iti awanak. Anya? Naimbagata na asyanda. Iso adida kinaswan ti gayim mo. Public apology ti linawat na. Kasanungay no kinaswandan. Ay, mapanak iti ayan ni Mari Pinang lakay. Awan dayjay. Nagpasentro na. Tanas ken amay pakonsulta iti doktor. Inton malpas. Sa adase kasunti may papan iti panagbabae nila kay na. Ay, nakakaasi mo nga rod ni Mari Pinang ano kasta lakay. Nakakaasya. Ngam kinarkaro. Apektado iti panagpampanunod jay tao. Gapo iti napasamak. Apay ngamin abalakadam iti kasjay. Awan na. May isagmak adi na oras ti gayem mo no kasta. Kumusta kan, Mari Pinang? Ininot meten nga agim imbag, Mari Shirley. Ay, jak pulos in pagarup ang mapasamak ti kastyo kanyak, Mari. Pasensya kan, Mari. Kinarkarok pa ikit di ti parikot mo. Naimbaglaangan tasaan anak karo ti depression mo, Mari. Wen nga rod, Mari. Ngan nga ni paibalod nakpayan ni Tiryang, gapo iti inpus ko. Saan maggayam nga iso ti babae nila kay ko? Ayun nga agpaiso. Anya ngayon ti aramidang, tapno maamam ti husto a kinatao ti babae nila kay mo, Mari. Adamat ten ti nakasaritak nga atorne, Mari. Isunto ti pagpatulungak. Pasensya kan, Mari. Gapo kanyak, dandani maisagmak ka. Saan mo't gayam anasaya at ti advice ko kan ka? Saan kamot ang mapabasol, Mare? Ngamin, dang nga akmot, inaramid kumot adagos. Basol kulat ta, Mare. Nagpakalaing ngamin na tao. Napalabasan dayjay, Mare. Tinapatag ita, kat nagadalan ta adwa tinapasamak. Ay, nawaw! No adda parikot, agdiretso ka kadagiti eksperto. Tapno matulungan da ka iti parikot mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.